Muy buenos días, muy buenos días. Me acompañan eh, don Antonio Fernández Campa, gerente del SERGAS, y doña Teresa Queiro, jefa de Servicio de Medicina Preventiva y Saúde Pública del Complejo Hospitalario de Santiago de Compostela. Vamos a hacer un resumen de situación en este momento. Y lo primero eh, que haría comunicar, que se ha producido hace escasos minutos el fallecimiento del primer paciente, de coronavirus, concretamente una paciente de 92 años con multipatología. Quisiera mandar desde aquí pues, un abrazo, un pésame de toda, de toda la Consellería de la Junta de Galicia a su familia. Quisiera también eh, recordar que la información que vamos a dar, como todos los días recordamos, es eh, limitando datos por eh, carácter confidencial para evitar precisamente pues eh, afectar más a, a los pacientes y a sus familias, y por lo tanto, pues eh, tienen que disculpar esa limitación de datos, ¿no? de, de datos concretos, personales. Y también quería recordar que ya está en funcionamiento la, en una página web con toda la información, todos los. Eh, datos eh, que tenemos en este momento, todos los, toda la información de utilidad para todos los ciudadanos que al margen de los teléfonos tenemos para ello, que es coronavirus.sergas.gal. Muchísimas gracias. Como decía, eh, vamos a, a iniciar pues dando eh, cómo está la situación actual, eh, dando como ya dato general ¿no? que la situación de Galicia sigue siendo mejor que el resto de España, pero evidentemente eh, siguen evolucionando los casos y vamos a seguir trabajando para minimizar eh, lo que es la afectación en la sociedad deste de virus. Muchas gracias. Bueno, onde foi un día eh, dos máis eh, actividade dentro do Servicio Galego de Saúde na eh, realización de mostras eh, e realización de analíticas do PCR. Onde se fixeron 303 eh, analíticas nos centros do Servicio Galego de Saúde, temos eh, já levadas a cabo 1.087 analíticas. Delas, de os datos o que nos registran é que nestos momentos temos 135 pacientes activos eh, que están en distintas situacións. Na situación clínica hai sete pacientes ingresados en UCI, 27 en unidades de hospitalización, un 20%, e un 75% a 101 pacientes están en atención domiciliaria, están en seus domicilios. Eh, por áreas sanitarias, destos pacientes, 55 son de área de Coruña, 5 son de área de Ferrol, 17 son de área de Santiago, de área de Lugo son sete pacientes, 15 de Urense, 13 de Pontevedra e 23 de Vigo eh, onde on registramos tamén tres altas respecto aos datos anteriores, tres altas que se produceron todas ellas na área de Coruña, E, como comentaba o conselleiro, pues, lamentablemente tamén tivemos un falecemento unha persoa de 92 anos con unha patoloxía múltiple, eh, estaba ingresada no hospital de Povisa, no área de Vigo, e eh, bueno, pues, entendemos un caso que, que tiene un orixen eh, importado desde o punto de vista eh, epidemiolóxico e nos permitirán que esa se sexa a información que lles demos ao respecto. Eh, o que se refere á incidencia, como comentaba o conselleiro, pues, se ten incrementada, pero nestos momentos a incidencia en Galicia é de un 5,10%, sigue sendo sensiblemente inferior a que está no resto de España, que nestos momentos é 11, 15, perdón, cada 100.000 habitantes. No porcento. Muy bien nos va a dar tamén eh información da situación e sobre todo de consejos e recordar unha serie de casos tamén importantes. Teresa Queiro. Gracias. Bueno, só quería recordar que eh existen protocolos para a atención en todos os niveis asistenciales, tanto desde atención primaria, que hay que hacer cuando los pacientes van al centro de salud o llaman al centro de salud y también cuando acuden al hospital eh, pacientes que son casos posibles de coronavirus además de haber eh, implementado este nuevo sistema de acudir a las eh, domicilios de los pacientes cuando se comunican pues a través del, del servicio del 900 400 116 y lo que es muy importante recordar es que eh, para llamar a este teléfono, las personas deben de tener síntomas y además deben de tener lo que llamamos un vínculo epidemiológico, es, de, es decir, venir de zonas que están definidas como en las que se existe continuidad en la transmisión en la comunidad, ¿no? que son los países que ya tradicionalmente veníamos conociendo, pues Italia, eh, algunas regiones de Francia, eh, algunos departamentos de Alemania, pues China, Corea del Sur, Japón, Singapur e Irán, que ya teníamos, y a los que se han añadido también comunidades en España como la comunidad de Madrid y La Rioja y los municipios de eh, La Bastida y Victoria en el País Vasco. Entonces, las personas tienen que venir de estos sitios y tener síntomas, no solo venir de estos sitios y no tienen síntomas y, y si tienen síntomas y no vienen de estos sitios o no son... Eh, ...contactos estrechos de personas que estén enfermas, pues no van a tener el coronavirus y no tienen que hacerse la prueba y no tienen que, que, que llamar a... a este teléfono de atención e poden utilizar outros medios que existen a disposición para dar la información a, a la población en general. E lo quería eh, pues remarcar eh, que isto é es importante porque nos ayuda a la hora de la asistencia eh, máis adecuada a los eh, casos posibles. Moitas gracias. Eh, recordar ¿no? que onte, pues, como xa saben, se declarou a situación de emergencia sanitaria en Galicia e se puso en marcha a activación do Plan Territorial de Emergencias de Galicia. E, eh, de feito, hoxe se presenta e eh, se va a realizar a primeira reunión do Centro de Coordinación Operativa que va a coordinar un pouco todos os efectivos e onde se tomarán diferentes actuacións. Recordar a poboación que estamos unha, unha fase fundamental que é a illamento social, tratar de evitar deslogo eh, eh, estar en zonas con moitísima xente, evitar os espacios cerrados e, como digo, esta fase pode nos vai a determinar no futuro o como se vai a comportar a, a epidemia. Por lo tanto, ese chamamento a, a poboación a respetar este aillamento eh, en, en estes días que poden ser decisivos para o futuro. Vamos a pasar ahora ás preguntas da prensa que por motivos eh, de, de protocolo que estamos utilizando de evitar este tipo de contagios se vai a facer a través de eh, comunicación por correo electrónico a ditas preguntas. Sí, bons días. Eh, Preguntas de Europa Press. Dada a situación de emergencia sanitaria, plantexe a posibilidade de, de anular a actividade médica non urgente. Eh, pregunta, se se refire tanto a consultas erais como a intervencións ordinarias. Como decía anteriormente, eh, precisamente está, eh, tendremos ya unha primera reunión de Centro de Coordinación Operativa e estamos trabajando en este tema, con lo cual habrá medidas y comunicadas en, en os próximos días. ben eh Faro de Vigo eh pregunta si ante a elevada chegada de xente de Madrid a Sanxenxo vaise tomar algunha medida para evitar o risco de contagio Eh refire que xa se fixo en Extremadura ou Murcia onde pecharon o e se tomaron outras medidas como o confinamento de municipios costeiros. Pois pues, eh esas medidas eh ser lo importante é es que as persoas que vienen destos de sitios pois pues sean responsables e tomen Eh, sigan las recomendaciones que se han hecho ¿no? de no eh, acudir a lugares públicos y de eh, estar en su domicilio el mayor tiempo posible, aunque pueden salir a hacer eh, pues la compra o determinadas actividades puntuales, ¿no? pero no salir como si estuvieran de vacaciones, porque en realidad eh, pues la recomendación es que estén en una situación de eh, contención, de cuarentena, ¿no? de no exponerse a los demás. Bueno, si tienen síntomas, pues en, en ese momento deben de contactar con, con el sistema para eh, que nosotros eh, hagamos la determinación del coronavirus. Pero en cualquier caso, eh, si fuera negativa, deben de continuar durante, 40, durante 14 días perdón, en cuarentena porque eso es lo que marca el periodo de incubación de la, de la enfermedad. Entonces, ser negativo no implica que no pueda luego desarrollar síntomas, por eso deben de mantener ese periodo. Eh, ABC pregunta eh, di, que onte o presidente do goberno Pedro Sánchez aseguraba que na próxima semana podría haber 10.000 persoas en España contaxiadas polo COVID-19. Eh, ten a xunta previsión, previsión de cantos poderá haber en Galicia? Eh, precisamente creo que é moi importante eh, lo que decíamos anteriormente. Estamos en, en un momento de aislamento social que va a depender, eso eh, que cumplamos muy bien este aislamiento social, es lo que va a hacer que la epidemia sea más suave. Recordando que, evidentemente, eh, Galicia parte de una mejor situación, pero, como digo, es fundamental, y así lo quiero recarca, recalcar, que tanto la población que pueda llegar a Galicia como la, la población gallega guarde durante este periodo que se ha marcado, en principio, de, de 14 días, ampliable. pois pues eso esa aislamiento social eh evitando desde logo las reuniones en eh con grandes eh, cantidades de personas. Eh, pensa a Xunta de Galicia establecer algún dispositivo de axuda para colectivos sociais desfavorecidos como persoas en teito, por exemplo. Bueno, evidentemente nos estamos a a tener en cuenta todas as situacións de cada un dos dos pacientes que que estamos a atender eh, temos que tener en cuenta tamén non só as condicións eh, asistenciais, sino tamén, en algún caso, as condicións sociais que podan dificultar, por exemplo, que a atención dese de paciente poda levarse a cabo no domicilio de forma ordinaria. Sí, perdón. Eh, eh, recordar ¿no? que es importante que, precisamente en, en, el, en el grupo ¿no? que va a coordinar el, el plan de, de emergencias en Galicia, hay eh, dis, diferentes eh, personas de, de, de diferentes sectores y uno de ellos es política social. Lógicamente, esta es una implicación que vamos a tratar de eh, discutir y dar soluciones a todos los casos que en este momento puedan surgir. Cadena Iberia, Iberica, perdón, eh, pregunta si hai posibilidades de estado de excepción sanitaria en Galicia, se si espazos como a cidade cultu da cultura poderían habilitarse en caso de necesidade como hospitais de campaña, e eh, si se necesitaría, si necesitaremos a súa do exército para frear a propagación de virus no sentido de desinfección, do de transporte público, etc. Eh, Galicia, como dijimos anteriormente, está en unha mellor situación que, que outras zona, zonas de España, Hemos decretado ayer la emergencia sanitaria que creemos que cubre perfectamente las necesidades y las potencialidades. Pero se está trabajando en, en ampliando todas las posibilidades asistenciales que tiene Galicia, que acaba de pasar con éxito la epidemia de gripe y, como digo, estamos haciendo previsiones muy por encima de lo que acabamos de pasar. Eh, finalmente, Tubega, eh, sobre los servicios de atención telefónica. eh, queren saber de que maneira se están vendo afectados estes servizos pola chamada da ciudadanía, se hai saturación, se se reforzou o servizo, con canta xente. Bueno, co como comentábamos antes, onte foi precisamente o día de maior actividade, neste caso, do Servicio Galego de Saúde. Por exemplo, das 1.087 probas de, de laboratorio de PCRs que temos feitas, casi a terceira parte se fixeron onte. O mismo ocurriu co, co teléfonos 061 e o teléfono 900 posto a disposición eh, para que teñan unha idea o número máis alto de chamadas que teñe atendido 061 en algún momento era sobre 4.000 chamadas onte atenderose máis de 6.000 chamadas no, no 061 e eh, o teléfono 900 pero entendemos que efectivamente hubo dificultades para poder conectar con nos por lo, lo lamentamos moito, rogamos ou pedimos disculpas ás persoas que podan verse perjudicadas por esta situación lo que temos te feito é reforzado primeiro incorporando máis líneas para poder disponer para as persoas que así o requeran. Hemos tamén incorporado pues, triplicado o número de teleoperadores efectivos, multiplicado por 4 o número de personal de enfermería, incrementado en un 30% el personal sanitario. En calquera caso, tratamos de respaldar maior a, as demandas dos cidadans, pero como comentábamos antes, tamén temos en estos momentos disponible unha página web, unha página web coronavirus.sergas.gal donde poden recollerse moitas preguntas que son con carácter frecuente nas que se nos realizan e poden encontrar as respostas perfectamente nesa página. Tenen información para os cidadans, tamén para profesionais de distintos sectores e, portanto, les invitamos tamén a que utilicen esta página como fonte de información sobre o coronavirus. Moitas gracias.